Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor Bangladeshi maa bonain ól, murubbi hozorot ól. Aziya zedún niki morde mujahidin ókkol asó, aziya Ogostor 4 tarík 2024. Arkanor zobinor mazé zedún niki ehón asó, maa boinain, bafain, hás gorí zedún niki asó, onotará yar agottún átiyar keéngorí dóre de no zano de no ni? Belkul no zano. Keéngorí muúmikká hámela goré no zano de no ni? No zano. Kiyá hoilé, uggúa tháiye hoilé añára muúmikká ozaiyúm diri. Raába tháiye hoilé añára muúmikká ozaiyúm diri. Moloi sáfe hoilé añára kolma foijjúm diri. Amir sáfe hoilé jomátot zaiyúm diri. Murubbiye hoilé amól goijjúm diri. Maa bafe hoilé háiyum diri. Egana gucíye hoilé loiyum diri. Eéngorí ektiyar goijjíla de uwá. Ehón ektiyar hánnan gorá no foribó. Moidanor jongor mazé zaibolla nizor maa baf onor ekkán hók, añár maa añár baf onor ekkán hók, zeén niki tuñí añáre biyaiyó de ekkán, ekkán biyai baade ekkán falana goríbolla ekkán, tuñí maa de baf de ziyán niki hók adai goijjó, hók hénnan aziya tuñí adai goró, ziyán niki kélafotor moidanor mazé onor de nobi, mor nobi, zibá niki ahéri nobi, nobi korim sallallahu alaihi wasallame endilla itin onor baadiyó nizor maye no accíl, nizor bafe no accíl, ahéri woktor mazé nizor góror, sasar góror mazé falana ói, foriyar maattún dut háiyoré, héndilla goríyoré dhoóñr onor baadiyó Allah Gofurur Rohimor hókumoré, hókum motafek adai goríyoré, aziya saitó buli faitto, mottún na maye nai, nottún na bafo nai, muktú hola aziya Makkattún hijrot goríyoré moidan, muktú hola Modina Córif mazé za forer, moidanor jongor mazé kela za kela forer, héndilla gorí ektiyar gorí faitto. Mogor lekin héndilla gorí ektiyar no gorí, Allar hókum de, Allar forosore nibaiyoré, e duniyattún fura ummot keéngoríyoré kafer loiyoré dhotkar mukabela gorá foribó de hénnan, héngoríyoré dahá diyoré giyé de uggúa aziya, añárar uggúa piyara nobi, nobi korim sallallahu alaihi wasallamor ummot añára bonanor baade, aziya Mog bagi goillé, Mog nifara mazé Mog bagi goillé, añára hoóde, hé durar mazé hoóde, zorbane hoóde, bizi bizi diya idde, héyan niki onotará hoitó foódde. Mui onotarár honó zan guli mundún de félon hoódde noó. Onotará imanor sáte zodi, amolor sáte zodi, Allah hoiyé de forozor sáte zodi, nobir sunnot motafek zodi, onotará zobinolla zodi, ahél dile zodi dhotkar mukabela goró de héndilla óile, onotará cóhidor dorozat noó ni? Kiyá hoilé héte kuffar, héte onor zobinor mazé aiyóre, onor ziyán niki izzot asé, yíanoré taán taán goríbolla, ziyán niki Allah Gofurur Rohim onoré ekkán mani niyamot diyé, onor niyamotoré loiyóre háriyoré háiyoré, héte hári loi hái, hétar fet bárabolla buli saá de héndilla óile héte zalimi ektiyar goródde no ni? One zodi zalem loiyóre zodi muúmikká zodi dhotkar mukabela goillé, toi one zodi cóhid ói giyé de héen goillé, one zodi mara háiye de héndilla one cóhid no ni? Naki enná naki tuñí one, onotará naki ziín niki ulamaye keram ókkol asé, híinottú onotará amol gorí loó na? Moidanor jongottú fissá aibálla Allah sór. Keén óiye? Nizottún fañssúa fua asé, duwá fua asé. Toi onotará kurbanir mazé dire faron né? Aziya Nolboinnar mazé asé manúic hín, oinno farar mazé manúic asé de, asé de hín, boni no faron né? Kiyá? Hánna gane kella, yiántun daiyóre uánot. Óde de kafere dekíle mokkor, iín hoóde nobi korim sallallahu alaihi wasallamore mare de hoóde ummot ókkol, hétarare hé durar mazé kotol gorí félo, bena hésab sára sára kotol gorí félo, zeén niki Makkar kafer ókkole, zeén niki Makkar kafer ókkole nobi korim sallallahu alaihi wasallamore maintó de ummot ókkolore, zeén niki kotole am ókkol goittó, yá yó, zeén niki Bormar decor Buddhist ókkol asé, iíne yó onotará nobi korim sallallahu alaihi wasallamore manot de yíanolla buliyóre kotol goródde, same zendilla niki ek dhilla maa bola nobi korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé yó Allar nobire maintó de yíanolla buliyóre kotol gorí félaitó. Yá ehónor Ogostor 28 macor Ogostor 4 tarík 2024 mazé yó Arkanor zobinor mazé ze niki Allar nobire manedde hétarare kotol gorédde, no manedde hétarare kessú no gorér. Toi héndilla óile onotaráttun iman asé né naki iman nái? Onotaráre duniyar mazé onotará aiyóre berai sógai, Amerika, Kanada, New Zealand, Switzerland, Australia, Zetukkúnor mazé niki Ruáingga giyó, onotará hoói faribá, tukabborir sáte hoói faribá, Arkanor zominor niyamot zeén niki onotaráre niyamot buli hoóre dil, héndilla ekkán niyamot Amerikar zominor uore ono ekkán zomin ekkán héen zurai faribá de asé? Faribá de asé né? Há, zuraiyó. Mogor kiyamot bór foijjonto híanor mazé fucá barat táa foribó. Arkanor zominor mazé ekmatro zuraiyé goilé kiyamot bór foijjonto tuñí híanor mazé cántir sáte hái faribá. Héndilla niyamot e duniya yíanor mazé Arkan zagar mazé zuraití bout muckil asé. Hétolla onotará hoitó saidde keén hoilé, Arkanor zominor maa bóinain ól, onotará keén óiye de maa bola? 2012 mazé yó Mogé loror buli hoóre duñri di aiyór, 2016 mazé yó Mogé loror buli hoóre duñri di aiyór. Hé Mog híbaye 2012 mazé yó tuáñr gór furai diyé, 2016 mazé yó tuáñr gór furai der, 2017 mazé yó tuáñr gór furai der, 18 mazé yó furai der. Onotaráttun aijjó foijjonto ibirot hásil kela noór, uannán foida kela noór, ziyán niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame át tuliyóre dua goijjíl. E fura ummot iín beggúnottún honó ekká zodi mozolum duk farén goilé, morde mujahidin ókkol bonibó, bodolattú bodola loibó. Héndilla niki zeén niki janor bodola óile jan loibó, malor bodola óile mal loibó, hotár bodola óile hotá loibó, elómor bodola óile elóm loibó. Héen hoiyóre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame dua gorí giyíl de. E duniya, e dua yíanor mazé onotará cámil ói kela no kela faror? Náki onotaráttu nobi nái de? Náki onotará nobir ummot no de hénnan? Náki onotará Allar ebadot no gorór de hénnan? Náki Allah Gofurur Rohim, tuáñra moille tuáñra jonnot no dibo hoiyé de né honó Kuranor mazé? Tuáñra cóhid ói zaile goi, tuáñrare jahannamor mazé théli théli dibo hoiyé de héndilla hoiyé de né honó? Keén óiye de tuáñra amol keéngorí gorí kela no kela faror? Arkanor zominor maa bóinain ól, tuáñra aijjó foijjonto ICC kude, mani duniyabi ziín niki nasára ókkol asé, wakalatil yahud, lailatin nasara ala shay'in, etará tuáñrare fáisala dibo hoiyé de, yían loi niki manór de? Héndilla óile onotará Allar fáisalar ottu no manibá, Allar order ottu no manibá. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot boni hoiyóre duniyar mazé declare gorór, baade amol goríbolla ottu no saibá. Allah Gofurur Rohim tuáñrare, onotarare kafer mucrik ainiyóre nazil gorí de félaibo, héndilla war goríbolla ektiyar gorí de félaibo, héndilla tuáñrar mal saman ókkol hári hári félaibo, onotaráttun sukor faní zaibo goi, dor dor sai tákiba. Aziya só endilla Arkanor zominor mazé hómotte hómotte aiyóre hamala gorér. Tuáñra ek mot dóddo hola mumkin aiyóre hamala gorí kiyólla no kela faror de? Añárattun átiyar nái, átiyar zuraile nái. Añárattun fuziyan nái, onotaráre Allah Gofurur Rohim hodúkkun niyamot diyé, uggúa fimilittún nái héen goilé niyamot. Yahá tok ki 10 zon fuain, fañs zon fuain, háñt zon fuain, ek zon fuain, dui zon fuain, zon foti foti fuain ókkol asé. Allaye eto boro niyamot donor baade yó onotará mumkin hamala gorí no faror de. E fuziyan iín kiyólla rakíba de duniyar uore? Rakíba de kiyólla? E fuziyan iínor uore zodi onotará zodi jahador muhábbot zodi dilor mazé golai no de héen goilé, e fuziyan iíne fote fote zenabe goríbo de. Ekkán nek amol goríbolla goríbo de hétara goríbo, no goríbo de hétara onotará borbad gorí félaibo. Hétalla onotará hoitó saidde keén goilé, e duniyar mazé ekkán Allah Gofurur Rohim Kuranor fáisala, ze maa bafe niki cóhidi fuain zodi banai di faijjé de héndilla óile, onotaráre hoiyé de ni, Allah nize áte jonnot dibo hoiyé de hénnan. Onotaráttu eéngorí muckilor sáte kiyólla jonnot hásil gora foredde? Asanor sáte jonnot hásil gorí feló na. Ane wala ziín niki nosol asé iíne, onotará cóhidor hoboror mazé zaiyóre dua gorí faro fán. Há, ibá ói, ibá añár fua duniyattún cóhid ói giyé goi diya. Héen hoiyóre one dhak mariyóre hoói no faribá né? Aññí cóhidor maa hoó foribó né? Aññí dhaktoror maa, aññí maistoror maa hoó no foribó. Sirif bana ekkán, añár fuaye e zobin yíanolla buli cóhid ói giyé goi, Allar forosolla buli cóhid ói giyé goi, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hékmotolla buli cóhid ói giyé goi. Ennán hoói no farodde niki one? Arkanor zobinottún táiyore dhak maró na, Arkanor zobinottún táiyore. Há, añár fua ze cóhid ói giyé goi ya. Hotá ennán hoói no farodde niki? Hóde aziya hóde mani, e farar mazé hóde tinnúa femilir hóde ki gorí zogora diyé. Hotá yián gella aiyér, bodola loibolla kela mumikká duri kela no kela faror. Ek farar mazé Mog goille niki, arek farar manúic aiyé ozogai. Honó dhakuttu nai zogoi. Mog uggúa dóri faijjó niki, etare endilla gorí kotol goró, endilla gorí kotol goró, endilla gorí kotol goró. Tar fura nosol foijjonto yad táke fán. Amolor bútore táko. Bar bar keén goilé, o femili mari félaiye, e femili mari félaiye, héna no emon. e femili cóhid ói giyé goi, o femili cóhid ói giyé goi, dhotkán mukabela gorí cóhid ói giyé goi de. Hás gorí Arkanor zominor bútore asé de mozlum maa boin ól, fordanocin maa boin ól, ar zeén niki nojuwan bái bondú ókkol asó, ar hás gorí zeddúr mordo mujahidin ókkol asó. Onotará RSO, Alekin, honó uggúa iín Kuranor mazé leká hénan nái. Zeén niki Ciya Sunni bóli hoóre leká nái. Toi one zodi Allar de Allar nobiré manodde héndilla óile, one zodi Allar de Allar nobir matáte solodde héndilla óile, toi one cántire toódde hénnan dahá zar. Ocántire lorabálla soódde hénnan dahá zar. Héndilla óile Arkanor zominor mazé doóinottú dóri uttor foijjonto, fukottú dóri fosím foijjonto, mottún farar nam hoó no forer, zeddúr niki asó bútore manúic. Ar zeddúr niki asó, héndilla Andakullu, Mosara, Cítorikkiya, Merulla, Góraháli, héçe manúic nái, háddu háddu asé. Toi héndilla mani ahéri októr mazé Cáirafara, Boddil, héndilla Nolboinna, toi ehón Mongnifara hoódde zaga yiánor mazé zeçé zeçé niki musolman asé, héçe Mog báiye góille, Mog báiye góli hoóre. Aijjó foijjonto onotaráttun abas yián fúinto mone hoódde niki? Fólna tarare mari félaiyé, dosna tarare mari félaiyé. Kiyá? Onotará híyanor mazé Mog báiye gúrar hoddúror mazé suké no dekór. Toi dekíle onotarár báiyain ziín niki asé, moidanor báiyain ziín niki asé, hétarare onotará hóbor di no faror. Hétalla onotarare hoitó saidde keén hoilé, aziya nizor fua óuk, nizor decítta óuk, nizor farilla óuk, ziíne niki Allar order loiyóre, nobir forman loiyóre, e Arkanor zominor mazé e añárar mozlum maa boinain iínor insáfolla bóliyoré, e Arkanor zominor mazé nizor dilor de nizor jan, ar nizor ziyán niki fura bodon asé hénnan reza reza ói zai faribó, babojetiyo izzot hóde hénnan meçir mazé félai dito no diyum. Héen hoiyóre ze fuainde niki tiyar, ete aziya zodi doóinor fua óuk, yáte ki uttoror fua óuk, ó ma, ó baf, ó farilla maa boinain nizor apana banaiyóre, hétare híyanor mazé garaiyóre rakó. Aziya héndilla zodi uggúa zodi mujahid zodi ek farar mazé gúrer héen hoilé, ducmon aití 2 mac foijjonto bafiyóre sai zaibou. Kiyá? Ek mujahidor fisé hodúkkun lockor asé hodáni héen hoiyóre. Lockor, mujahidin, beca beci tará afosor mazé manúic. Lockor hoódde íba, zibá niki uggúa zodi Amirul Muminin hé farar mazé táke héndilla óile, hé Amirulottún hodúkkun lockor asé hénnan. Híbattún ebadot gorédde yiáno lockoror amol, híbar fúañti ziín niki gúrer iíno lockor. Héndilla óile Allah Gofurur Rohim híbare hon kisimorore hon mokarore, e mozlum maa boinain iínore hefazot goríbolla Arkanor zominor mazé cókolor sáñte ektiyar gorí raikké de hénnan Allah Gofurur Rohim zane, ar híbar niyotor buk ziyán niki asé yiánor mazé amole ektiyar gorér. Hétolla onotará zedúkkun niki hon fuain ókkol asó, toi yáte ki zedúkkun niki kélafotor moidanor mazé ziín niki asó, onotará hás gorí ehón foila cúru fúnaiyé de keén hoilé, Mongnifara hoódde híyanor mazé héndilla nizor appanare appan ese óribolla manúic ókkol asé de héndilla fúnai giyé. Babujjeti ehón hotá, manúice ehón hotá niyalaiyóre anódde keén hoilé, manúic ókkol mara giyé, héçe manúic ókkol héndilla héndilla femili ókkolor hótara, hótara goródde asé héndilla hoór. Onotará iman loiyóre asó óiyo héen hoór. Onotará Allah de Allah Rosulor manódde yián hoór. Toi babujjetiyo onotarár bái uggúa cóhid ói giyé goi. Toi ibá cóhid ói giyé goi. Aññí rasta yiánor mazé hétottún cóhid ói giyé goi, aññí eri diyóre no aiccúm. Aññí rasta yiánore soliyum. Héen hoiyóre muúmikká ozaiyóre tíyailé kafer honódin hámela gorí faribó né? E Arkanor zominor mazé ek kafer iínottún onotará bodola loibolla bóli hoiyóre 2012 mazé insáf hámaká loiyum bóli hoiyóre muúmikká gilá de. Aziya muúmikká zaiyóre baade ek kodom zodi fissá zodi aiyódde héndilla óile, fura kodom Allah Gofurur Rohim tuáñr moot foijjonto fissá anamma rakíbo. Hámic kom uggúa bái, uggúa biyaraimma bái, yáte ki uggúa musibotor bái, muúmikká lor hórat de héndilla óile híba mozlum, hé tukkúnor mazé híba mozlum ói giyé goi. Híbattún yar agottú sompotti accíl, mal accíl, beggún accíl. Mogor lekin híba e zettó naki musibotor mazé fori giyé goi, híbattú eddúr dhak siri ói giyé goi de, keén hoilé híba lac, híba kessú gorí no farer, héddur mazé híba mozlum ói giyé goi. Toi tuñí zodi afosor mazé sukót dekónor baade yó zodi híbare zodi tuñí fiddiyóre diyaiyóre hoilé, Allah Gofur Rahim, tuáñr kodom hámic kom tuñí moot foijjonto tuñí fisát aái zaibói. Tuáñr muúmikká honódin no anibó. Kiyá? Tuñí moot dekónor baade yó, híba cóhid ódde dekónor baade yó, híba eén lobe zanor hálotor mazé dekónor baade yó, tuñí zeén niki januarottú zeén akol nái hon, one januaror moton fissá hoçiyóre diyé. Hétolla onotarare hoitó saidde keén hoilé, insán óile Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot óile onotara zo, añço, goró, eén no hoiyé de keén hoilé, ze niki mosjidor mazé hotá hoór, e fua ibá kela nuaiyér, hétar maa kela nuaiyér, hétar baf kela nuaiyér buli hoóre onotara etek no goijjó. Mogor lekin amol onotara moidanor mazé asó, onotarare goittó homodde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.